Aw, he atanoh kô 2025 lia chaki KTP pakhypi tipa liata vaw hnei pi ta he atazâ liana heta, chatata Khazoh bie minute 4, 5 ta vaw reih awpa khoh kaw cha. He he châta, atakô ta eima biepipa cha, padua pathina tahpa châta he, a sâkhana, padua pathina raihria leina heta, thyutliapa na zy he peimawh kaw pi ta, cha liana chata, chyhsa pakha ma vaw reih sala he, Jephthah ta Izarei mo adyuhna liata, Khazohpa hnohta chhia sâkha ta nâ ta eina bao khiah chi tala, pahniena eina pie khiah chi tala, ei o ta tawh kyh tua chai vei. Cha hlâta hnohta keimo chhao padua pathina raihria awpa heta, Khazohpa hnoh heta bie a tai ei sila, eima bietaipa hawh heta hro ei su, Jephthah hawhta tahpa he, a sâkha liata vaw reih khoh kaw ta, a sânona liata cha padua pathina rai eima hria aw lia heta, keimo thyutliana zy pi he peimawh pi ta, cha liana chata he, hla phituhpa ta maniah a chhopa hawhta, Mara thyutlia, hy thyutlia riapha vaw thyu bâ tua u la tah hnoh khata, keimo chhao, keimo Mara thyutlia, hy thyutlia riapha thyu bâ ei sila, eima râh he moh bâ ei sila, pachha a dai kaw bâ ta, Khazohpa bie, bie hmeiseihpa a chabapa ta, keimo thyutlia riaphapa zy thyu bâ ei sila, padua pathina rai he hria bâ ei su tahpa kha, a sâno liata a vaw pasy pi ta, a sâthôhna liata, Khazoh bie liata maniah chho ta, na tlyh na maih na râh a châ aw tahpa ta, Khazohpa ta Zawsua hnohta bie pie hnoh, keimo thyutliapa zy pi zy chhao heta, thyu ta hria papua bâ awpa eima peimawh bâ. Cha eima vaw hria papua khiahta cha, Khazohpa nata, Khazohpa hmiapasana chôta eima tao lymâ khiahta cha, eima râh he vaw tlâ ta chatanachata, keimo ta vaw hria pi ta, keimo ta hma eima vaw la lymâ khiahta la, eima tlyh na maih kha, Khazohpa râh vaw châ ta chatanachata, pahniena eima tao lymâ, cha liata a peimawh chai cha, reingiana he, reingiana hro hnei ei su tahpa he, atanoh liata a pasyna bie vaw reih khoh kaw ta, Khazoh bie liata maniah chho ta, sawnaw saio Abeipa liana chata nama nô ta nama paw bie a zy khiah cha cha, biepipa bietai a hnei tua chaipa cha chatanachata na châta pha ta, alei liana heta na hro a parei aw miah vaw ta, cha hawhta alei liata eima hro pareipa ta, reingiana hro eima hnei khiahta cha, pahniena tao pi ta, padua pathina hro chhao eima hnei aw tahpa he, atazâ liata eima vaw pasypa cha, châ lia kaw ei na.